rubber I vega in kai samung palia kimakayo. Koroksan korong niong jak. Okay guys, narbo wan tukana. Jang nai rohi. Takai jakhudi. Karogo ekdom. Sai tong di gam khira. Guys, jabang kai moi salam dom miago naitu namani. Hello guys, sujatana forong kaham tening kai no tongmani video nai naitung di. Jabang kai pasta baji tongkha pasajak kai nogon borok jotona pasajak. Togada roi tongo. Jara jara togrong naing tongkai comment khai di paina phaidi chinora tok naing tongkai kai sadi paina phaimana togla kotomar tongo toksa guri rong nang kai sadi chak zoom khima phunugani narona ko nang kai sai tong di gam khira Guys, musuh bo painai tongkai comment khai di musuh jelan musuh nai musuh marok tongo damra bo tongo palok nai kai musuh ma nama no kai comment khai di jeng serai rok berejak jeng guys comment khai di musuh ma palok na musuh kai comment khai di manai kikira apa toksa ko moi belam ha kar soi sat tong mama sani busa sekubang kai kikira purun bona nai kai namana purun na nai kai na phadi comment khai sapai di phat comment khai di puma na di rong kai berni thangkana pon tesing holi ro mani keba muya sana moi tongo nó nói vậy thì đi xe phải sợ सब takla bisini muya masakha sade sari kaham guys tabok samung humung rok paye kisa para rok bergana hine ongmani kai sini bedona bethai thai tongkha norno kisa phunugana naigi okhumni bung mankai sade ang to mano haipono norong mankai sadita iko bokhain kai ekdom mutu oin tongo okhum guys norok bung mankai sade guys iko bedona dalim bethai thai tong bobarle bisi ta sanai ekdom sara 12 mas bobar peri tongo ingke bethai ingke tabuk si daruk tongne ko bethai kotor sido iko bethai ingke so tongha bethai ingke sara 12 mas bobar pero haipono bethai daruk ya ke tabung kai bethai daruk tongkai ko chikon ko babar ingke to sananya sara 12 mas no peri tongo iko ko o kotor kotor ong mani o kotor oke bethai dar kota ke nugu mangkana singa tabok para kise bere phaigana to thai tongo babu ingke musurok to bo phaiga khanan bagai ka chin musu ka dupri tongo khanani bagai lagu no ulang kana
Kita tang tongo angkai ang kai tang tongo